Республика ситириилээх былаан отчуота Таатта улууһугар 2 күн устата түөрт бөлөҕүнэн арахсан бары нэһилиэги хабан ыытылынна. Тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Артемьев салайааччылаах бөлөх отчуоту үс Амма нэһилиэктэриттэн саҕалаата. Салгыы биһиги Тааттатааҕы устар бөлөхпүт. Сууккаҕа 28 тачка таас чоҕо киллэрии, 5-6 иһит күлү таһаарыы, кирпииччэ оһоҕоттуу. Бу курдук күн бүгүн Амма нэһилиэгэр үс социальнай эбийиэги, икки уопсай дьиэни итинэн хааччыйар хочуолунайга Үлэ барыта илии күүһүнэн ыытыллар. Манна даҕатан эттэххэ, бу нэһилиэккэ биир да кэтэх ыал киин ититэр ситимҥэ холбоммокко олорор. Үлэлиир состояниета бу хочуол хуох диэн 2 тыһыынча ылтан акт оҥоһуллар. Уопсайынан бу аварийнай туруктаах. Да олох күн бүгүн даҕаны бу акылаатыттан истиэнэтэ таххан халгыҥҥа ыйанан турар хочуолбут. Ону күн бүгүн даҕаны ууллан хаалыан сөп. Онтон Харбалаахтар балыыһаларын киһи таһыттан көрөн улахан өрөмүөн өтөрүнэн барыа суох дии саныыр. Истиэнэтэ эмэҕирэн баһаарынай кирилиэс да иҥнэр кыаҕа суох, ааммыт сабыллан турар. Эркин барыта мас тэллэйинэн бүрүллүбүт диэн Тюрдантан тахса сыл биэлсэринэн үлэлээбит Зинаида Дедюкина кыһалҕатын үллэстэр. 64 сыллаах тутуллубут дии бу. Бастакыта уопсай дии, успуту уопсайа. Ону балыыһа гынан оҥоһуллубута балыыһа анала суох дии, уопсай дии анаммыт. Ону наһаа эргэрдэ. Үс дэриэбинэ балыыһата, Чоской балыыһата. Аны 2 тыһыынча 201 201 киһилээх нэһилиэнньэ буола, онно соҕотох балыыһа буолар. Онтон уолбалар бүгүн отчуоттуур бөлөххө хас эмэ сыллааҕы туруорсууларын түмүгүн 2012 сылтан тутуллан үлэҕэ киирбит 220 төбөҕө анаммыт саҥа комплекстарын көрдөрдүлэр. Бу уолба курдук тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга 120 төбөлөөх хотон оҥорон бу хаһаайыстыбаттан көрдөрүүнү ирдииргэ олус кэрэгэй буолуоҕа. Ол иһин бу былырын кэлэ сылдьаммыт манна Уруйан баһылыгын Михаил Михайловичтыын сүбэлэһэн, Туймаада ФАПК-ны кытта сүбэлэһэн бу иккис уочаратын тутан хаһаайыстыба кэҥииригэр кыах биэрэргэ бастакы олук оҥоһулунна. Бу курдук хас нэһилиэк аайы эттээх-синнээх этиилэри оҥордулар, баар кыһалҕаны аһаҕастык эттилэр. Суол-иис, оскуола, детсад тутуута, сотовай сибээс быстар мөлтөҕө быйылгы отчуот боротокуолугар эмиэ хаттаан киирдэ. Отчуотка үгүс киһи сылдьан атах тэпсэ олорон нэһилиэк, улуус, республика ыытар ыытан хамнаһын тэҥҥэ сыаналаста. Вера Матвеева, Жанна Бурмистрова, Станислав Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.